Della Pro Sesto, i posti sono ai 600 metri.